Nissan Patrol. Boy! Ha? Nagiga? Start! Oh! Oh! Mandar, sira yung starter. Start! Hop! Yan, yung mandar, sira yung starter. Maingay, Nissan Patrol. Kaso yung starter, nasa ilalim ng intake. Magpapalit tayo ngayon ng starter. Starter niya. Yung bago starter. Yan, bago. Palitan natin starter. Kalas bay! Tanggalin muna natin yung negative ng battery. Tapos yun na, galin yung mga hose. Dito yung starter sa ilalim ng intake, tatanggalin to. Yung buo na yan. Yung mga baby. So yun guys, tanggal na. Ito yung intake ko. Intake. Yan yung starter. Yan yung papalitan. Palitan ng bago. Ayan yung starter ito. Yan yung tatanggalin. Ayan mga sira. So ito na, starter. Tanggal. Yung sira. Ito yung papalitan. Tanggal na. Yung starter niya. Laki. Okay, papalitan ng bago. Ito yung bago. Parehas. Ikakabit na yung bago. Yan.
Yung bago. Ayun. Lupit na. Basta. So, yun na. Kapit na. Kapit natin yung intake. Ayan. Pwede na ikabit yung intake. Pakamit na yung starter. Kapit na yung taladya. Ayan si Ho. Ho! Ho! Taladya Ho! Ayaw ada taladya Ho. Ayaw number 1 ito. Sakay na Ho. Hop, susoy. Smile Ho. Ayun. Number 1 na Ho. Kali. Ayaw. Number 1 Ho. Wise Ho? Number 1. Ayaw. É que pega o coice. Oh, wise Ho? Yan, kabit na. Intik. Oh, ayan na. Natapos na. Nakabit na lahat. Ayan. Nakabit na rin yung battery. Pwede na lang i-start. Yung shotgun yung Nissan Patrol. Start na. Start. Ay, Nissan Patrol. Bismillah. Yun. Andar. Good. It's good. Basta. Andar na. Andar na. Sakyan nyo.